Ньургун Куляев салайааччылаах Нам улууһунааҕы Эрэл тыа хаһаайыстыбатын кэпэрэтиибэ 97 үлэһиттээх, 19 производственнай эбийиэктээх. Нэһилиэк аайы үүтү тутар пууннар арыы сыахтара үлэлиир буоланнар, тыа сирин дьоно миэстэтигэр үүттэрин туттара олороллор. Эрэл кэпэрэтиип бакыаттаах үүтү, сүөгэйи, кефиры, суораты, иэдьэгэйи, арыыны, йогурту оҥорон таһаарар. Продукцияларын бэйэлэрин маҕаһыыннарыгар атыылыылларын таһынан, Дьокуускай куорат маҕаһыыннарыгар туттараллар. Быйыл сайын Киров уулуссатын уон үһүгэр Сайсары бааһынай ырыынакка, Лаакамка маҕаһыыҥҥа уонна Мархаҕа Больше-меньше маҕаһыын таһыгар дьоҕус туочукалары аһан үлэлэтэр былааннаахтар. Биһиги улуус үрдүнэн оттон конкурска кыайаммыт былаан ылабыт. Ол курдук былырыын 2402 тонна үүт туппуппут. Ол тэрээһинэ хаайсылартан. Онтон быйыл эмиэ оччо же 2402. Онуттан былырыын кэтэх хаайсылартан ити ол аата туохтартан ылпыхаалартан эбии куотаттан таһынан 105 тонна туппуппут. Быйыл оттон эмиэ ону былаанынан олоробут где-то кэтэх хаайсылартан 200 тонна тутаарыҥнабыт, онтон тэрээһинэ хаайсылартан 2402 тонна туттарыахтаахтар. Туохха туохпутугар кэтэх хаһаайыстыба кэтэх хаһаайыстыба хаһаайыстыбаларга хөбүлү хокуой тутабыт. Онтон тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга 60 хокуой сайыҥҥы бириэмэҕэ, 65 кыһыҥҥы бириэмэҕэ. Эрэл тыа хаһаайыстыбатын кэпэрэтиибэ үүтү астыыр сүрүн собуота Нам улууһун киинигэр баар. Билигин собуокка алта киһи, ол иһигэр маастар, оператор, лаборант, наладчик уонна рабочайдар үлэлииллэр. Кыһынын үүт туттарааччы ахсаана лаппа аҕыйаан, оҥорон таһаарыы кээмэйэ биллэ намтыыр, диэн кэпэрэтиип уопуттаах үлэһитэ, маастар Наталья Конечникова кэпсиир. Хас да сыллааҕыта үүт сыаҕыгар хапытаалынай өрөмүөн ыытыллыбыта. Арассыыйаҕа оҥоһуллубут Таурус Феникс саҥа оборудованиены аҕалан туруорбуттара. Оҥорон таһаарааччылар астарын-үөллэрин барытын анал иһиккэ кутан баран атыылыыллар. Инникитин фляжнай атыы диэни олоххо киллэрэр былааннаахтар. Ол туһунан Ньургун Феофанович маннык кэпсиир. Биһи быйыл оннук былааннаан олоробут. Бу күннэргэ маҕаһыын арыйыахтаахпын, саҥа маҕаһыын арыйыахтаахпын Нам Хантарыгар, Намҥа бэйэтигэр. Ол онно оннук фляжнай продажаны киллэриэхтээхпин. Ол онно биһиэхэ молоко, кефир, сметана баар буолуоҕа. Холобура былыргы хвискоһүс курдук онно кэллэхтэринэ ол онно соответственно сыаната чэпчэки буолар. Ото туох диэн курдук антикризисные меры для населения диэн курдук чэпчэки ылар буолар уже. Бэйэлэрэ иһиттээх кэлэллэр, биһи онно ыйааммыт кутан биэрэбит.